Hello, hello. Hallelujah. Hallelujah. Kan nunnak lam hruai kan umpi thluachuah kan petu Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuchun Bawipa thangṭhatnak hmual a rami zumtu fanu pa nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in za kan tlaih hna. Kan Pathian thluachuah na ngamdaihnak nan dihlak cungah thar in tlung ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Thla nan kan campinak thawngin kanmah chungkhar zong dam te nan sin kan ra phan ṭhan i chungkhar dam tein kan um Khrihfabu dam tein kan i hmuh hna tuchun ah lunglawm thanuam tein amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan mu ṭhan caah lawmhnak chim cawk lo kan nei kan nunnak zohkhentu kan Pathian cung zong kan i lawm ti kha lawmhnak bia tawite van chim ta ka duh. Kan dir lio ah Pathian bia kan van rel ta lai. Tuchun kan dihlak kan ruahṭi ning about ca rel ka duhmi hmun nih ah ka rel lai i tuchun hi ka duhnak zawn point kai chawk lai i kan khua tlonnak kong he pehtlai in siseh kan tonmi thil he tuchun ah Khrihfabu kan nunnak ca sitter kan duhmi Khrihfabu kan ṭhutdirnak ah nihin ah building Sunday si fawn i cu he komh chih dih in duhfah ngai in tlonlen khawh kan i zuam hna lai. Baibal ca ka rel dingmi Ezekiel a ngan palh 14, Ezekiel a ngan 14, relnak 12 in ka thawk lai. Mah hihi Bawipa nih ka sin i a chimmi bia kha a si. A ka thawh i mipa ram pakhatkhat nih ka cung i zumh awk tlak loin a umnak thawngin a sual tikah ka kut kha ka samh lai i Nifate a rawl kha ka ṭhumh lai, a cungah mangṭam ka tlunter lai i minung le he saṭil he ka thah dih hna lai. Noah, Daniel le Job kha Job kha mi pathum hna hmanh kha nung rih hna selaw anmah nunnak dah ti lo cu an dinnak nih khan ahohmanh a kham hlei hna lai lo. Noah, Daniel le Job kha mi pathum hna hmanh kha nung rih hna selaw anmah nunnak dah ti lo cu an dinnak nih khan ahohmanh a kham hlei hna lai lo. Cun Luka thawngṭha relnak pahra, Luka thawngṭha dal hra relnak 40 in ka thawk ṭhan lai. Luka thawngṭha a ngan pahra relnak 40. Martha cu a rian a tam caah khan a inn a puang i Bawipa ka nau nih keimah lawng rian a ka rinh hi na zei a poi lo maw? Va bawm tiah hung chim tuah, tiah a ti. Bawipa nih cun a leh i Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na inn a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu ai thim cang i cucu ahohmanh nih an chut ti lai lo tiah a ti. Bawipa nih Pathian kan dihlak ca ṭha bik thluachuah a kan pekpiak ko seh. Tuchun ah a tlangtar bantukin kan i hrawm ding ah ka duhmi cu Pathian kan zumhmi, Pathian kan biakmi, Pathian kan thangṭhatmi hi kanmah ca te a si. Ahohmanh kemh khawhmi kan nei lo ti kha tuchun ah kan luhpi duhmi kan kawl si selaw thla ka cam ta lai. Dawtu le ngan bik kan Pathian, na dawt na veng in na thluachuah hin a kan umpi. Tuzing khuaceu dawh dam te na kan phakter. A sunglawi tukmi ni caan sunglawi na kan serpiak. Nangmah thangṭhat khawhnak caan na kan serpiak ca kan i lawm. Ka Pa na min thangṭha ko seh. Zumh awk a tlakmi Pathian, vel ngeitu Pathian na si caah na cung ah kan i lawm. Hallelujah. Khrihfabu na kan zohkhenh, chungkhar na kan kilven, damnak he tuchun ni khuaceu dawh dam te na kan phakter. Na sin a lawm bia kan chim Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Na bia in thazaang la kan i tim. Bawipa Pathian a chim. chimtu, a ngaitu kan zohhmanh ahohmanh a tling a tlakmi kan um lo. Cucaah nangmah nih kan umpi law, chimtu hmurka le dang ah nangmah um law, ngaitu thinlung ruahnak ah nangmah hmunhma la law, kan dihlak nih hi na bia in thazaang kan lak khawhnak ding caah nangmah thlaw kan chuah ko mu tiah kan nunnak kan sining kan zeizong vialte na kut thiang chung chan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min thiang chung lunglawmhnak biachim in thla kan cam. Amen. Kai lung kan zate kan ṭhun hna lai. Pathian bia lei ah kan luh hlan ah lawmhnak bia tawite van chim ta ka duh. Chungkhar in khual kan tlawng i kan khualtlawnnak lamthluan ah Bawipa nih a kan umpi nakhnga Khrihfabu thla nan kan campinak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha pakhatnak ka lawmnak bia van chim ka duh. Cun keimah lebang thla khat reng lo ka rau i cucu Khrihfabu nih ka senh hlau law hi bantukin tlonlen khawh hi a fawimi si lo. GCPC lei program in tuan ah ka kal cun chungkhar lei program in ka van cam sau deuh i thlakha reng lo kan rauhmi hi Khrihfabu nih zalong tein tlonlen khawhnak nan ka serpiak nan ka serpiak ca si nan cungah kan i lawm tuk hringhran khuakhang laireltu kan pale nan dihlak cung lawmnak chim cawk lo kan nei chungtel nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha lawmnak bia man chim ka duh i nan thlacampinak thawngin man lo ngai in kan tlong leng i khatlei khatlei kan tli hna kan kan chungkhat kan unau hna hmun dang ka dang ah khua an sak tikah cun khatlei ah kan u fapa nih nikum ah kan liam tak i khua dang ah a um cun kan pu thlan ve ding khua dang ah si kan nau le khua dang ah khua an sa ti bantukin caan tawite kan neihmi chungah khua kip ah kan i chok hna i cu kan kan kalnak kip ah him tein kan um khawh nak ding caah Khrihfabu nih dong cat lo in thla nan kan campiak i cu nan thlacam bawmhnak thawngin him tein kan um kal kho hna i dam tein kan thu kan dir kho i nan sin ah dam tein kan rak kir ṭhan khawhmi hi kan Pathian zohkhenhnak si Khrihfabu nan thlacampinak si caah nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha lawmnak bia nan sin ah tawite van chim ta ka duhmi si. Tuchun ah Pathian bia lei ah kan lut colh ko hna lai. Kan hmuh kan tonmi thil tampi tuchun ah tette khan ding he van khan pah thluahmah in Pathian bia van chim ka duh i a hramdomnak kha ding caah kan Pathian kan thangṭhatmi kan Pathian kan biakmi nifatin te kan nunnak ah mi tampi nun hi kan pawngkam ah ai hngat lengmang. Na pawngkam ka pawngkam ah Pathian kan biaknak, Pathian kan thangṭhatnak, Pathian kan tuinak ah ai hngatmi hi Pathian zeitluk in a lianngan timi kha kan nunnak nih a pemh thlu re lo ca si ti khin tutan kan khualtlawnnak ah a ka hmuhter ngaingai. Cu ah pakhat te van chim ka duhmi cu Georgia kan va kal i kan naule nih lungtlang kan kai lai an ti strong mountain an ti lungtlang ti cu lungtlang pi cu zei bantuk dah si hnga ti khin kai ruah i lung ngan papi um ca khin lungtlang an ti rua ti khin ka hei ruah ko kan kal hlan ah asinain kan va kal taktak cu a dihlak bak lung si tlangpi cu tlang pakhat khi a ning pi khi lung a si Khoika kan kal paoh lung lawng te lung cung lawng te kan kal. Asinain cuka i ka hmuhmi a mak tukmi Pathian kutser cu lung le lung karlak ah hi tete a kakmi te ah khin far kung an kho i ngan papi khi far kung tam taktak an kho lung karlak te ah. Khoika khin dah a hram a va thlak i khoika khin a ti a va dawp i khoi zeitindah ma far kung kha a nung hnga? Hi vialte thingkung hi zeitindah hi lung cungah hin a nun khawh timi khua ka ruah i ka ruah khawhnak nih a phak lo a donghnak ah ka phi chuahmi cu Pathian na kut hi a vai dawh hringhran dah. Zeitluk lianngan Pathian dah na si ti kha cuka nih cun a ka hmuhter ngaingai. Zumtu unau tampi hna kan nunnak ah Pathian kan thangṭhatnak ah Pathian kan biaknak ah Pathian kan hnu kan zulhnak ah caan tampi ah na nun ka nun hi hawikom ah maw u le nau ah maw, pawngkam ah maw a tap tawnmi, kan tap tawnmi, kan tang tawnmi nun khi van ruat ṭhan hmanh law na thangṭhatmi ka thangṭhatmi na biakmi ka pai ka biakmi Pathian zeitluk lianngan Pathian dah a si i cu a lianngan tukmi Pathian a biami nangmah le keimah nih kan pawngkam i thil hme te i kan thangṭhatnak nun a tap tawnmi khi van ruah ṭhan awk a herh ngai rua tiah ka ruah. Cu ka hmuhmi thil nih cun aw Pathian zeimaw caan i kai nuamh lo vawlei a si i ka lungduh ning a thil a tlam a tling lo cun pinah ka taksa maw a dam lonak nih a ka ṭemṭawn i ka nunnak ah maw sifangnak nih a ka ṭemṭawn i cu lio i Bawipa na thangṭhatnak hla ka sa kho lo i nangmah kan thangṭhat kho lo i ka kut ka beng kho lomi hi Bawipa nangmah na lianngannak le ka hmuhmi hi a reh i thlau tuk te timi kha cuka tlang cung bak ah cu ka thinlung a hung chuak. Dawtmi u le nau hna tuchun ah Khrihfabu na van tuaktan ve tuah usih tiah sawm kan duh hna. Bawipa kan thangṭhatmi, Bawipa kan i lawmhmi hi nifatin te kan hmuh kan tonmi thil ah ai hngat sual maw? Nai lawmhnak na tonmi thil na hlawhtlinnak na tlamtlinnak ah cu Bawipa na thangṭhatnak Bawipa nai lawmhnak Bawipa na biaknak ai hngat ve sual maw? Tuchun ah chim ka duh ngaimi cu Bawipa kan bia kan thangṭhatmi hi hi thil men vawlei i kan tonmi thil menmen ah ai hngat awk a si lo ti kha cu nih cun a ka hmuhter ngaingai. Lianngan Pathian a thangṭhatmi kan si. Minung kan si ca kan derthawm caan cu um ko lai. Sihmanhsehlaw kan thangṭhatmi Pathian hi kan pawngkam thil nih a hnursuang kho dingmi Pathian a si lo zia kha tuchun ah thazaang van lak ṭhan tuan hau sih ti sawng kan duh hna. Tutan Indianapolis ah Khrihfabu GCPC program in ka va ṭhu dir i cu ah nidang America kan kalmi he a van i lawh lo ngaimi thil pakhat ka tonmi. Cu hlan kan kal ah hin zei ruang si cu kai fiang lo nain a ningpi khin kan i kawm caan kan hmang ti hna. Asinain pastor pawl hi naih tein an ka kawm an kan kawm theng bal lo. Khrihfa upa meeting kan tuah ṭi kan ṭhu ṭi ti bantukin a si. Asinain tutan hi caan ṭha ka hmuh ngaimi cu zarhhnih chung an sinah ka um chungah hin pastor te hello te bak kan ṭhu kan dir ṭi. An dihlak pastor UPC pastor ummi dihlak he zong voi kan ṭhu ṭi laphak kan ding ṭi cun abu abu pastor tiin kan ṭhu ṭi bia kan ruah hna. Khrihfabu kong tampi ceihmainak kan nei, kan lungput ning le kan thil tonmi tampi kan i ceihmai hna. A sunglawi tuk tiah ka ruah. Sang kan tlai lo nain zeitindah Khrihfabu na kan hmuh ning, zeitindah kal usila ṭha deuh hnga, zeitindah i rem usila ṭha tiah na ruah ti bantuk na ruah nain kan hal tikah khin a hngal ngai bang khin ruahnak hna khi kan hei chuah ve. Bia kan i ruah tikah kanmah thinlung zongah ṭhanchonak tampi a kan pek, damnak tampi a kan pek. Cu i ka va hmuhmi thil tampi lakah cawn awk a tlak tuk tiah ka ruahmi cu Khrihfabu hi kan theih bangin ai nonnok taktakmi Khrihfabu an si. An i nonnok taktak. Indiana Pentecost Khrihfabu hi ai nonnok taktakmi khi a si. Cu chung i an sinah Pathian kan thangṭhat tikah cu an i nonnoknak nih khan Pathian an thangṭhatnak an hursuang bak lo. Mi tlawm tete hna in an i pum i asinain Pathian kan thangṭhatmi a tui khawh ning, Pathian bia chim a nomh khawh ning hi khuaruahhar bak a si. Cu nih a ka hmuhtermi cu Pathian thangṭhat kan timi, Pathian sinah i lawmh kan timi, Pathian thluachuah rel kan timi hi kan pongkam i kan tonmi thil ah ai hngat lo hi te. Chunglei nunnak na ra pemhtu hna an caah cun zei bantuk thil hmanh nih hin Pathian he an i pehtlainak an hursuang kho lo hi te timi kha a ka hmuhter. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cu nun cu nangmah le keimah nun nih kan nunnak ah i cawn awk a tlak tuk in ka ruah. Cun ka tonmi thil pakhat ka va hmuhmi ah Kanmah zong a caan ah cu kan si pah ve tawn i si hlah seh ti ka duh ngaimi. Kan duh fah lung in kan duh fah lung hei ti ko ning law Khrihfabu min putter ṭung Pathian min putter ṭung i Pathian kha ṭih lo ngai in kanmah duhnak tlinter ai zuammi kan um tawn. Cucu tampi Khrihfabu ah rei an rei a theihtermi hna si. An chimmi bia cu Khrihfabu kong a si. An chimmi cu Pathian an duh tuk ruangah a si. An chimmi cu Khrihfabu an ṭanh tuk ruangah a si. Asinain an tuahmi cu an va tuahmi kha Khrihfabu ca a lo nain a chunglei i a tlinter an duhmi cu Khrihfabu ṭhatnak a si lo. Pathian sunparnak ding ca a si lo. Anmah duhnak kha tlinter an timh. Cu nih cun tampi influence a tuah. Cucaah tuchun caan ah chim ka duh ngaimi cu dawtmi u le nau hna nangmah le keimah zong kan duhfahnak kan timi Pathian kan duhnak Pathian Khrihfabu kan dawtnak kan timi khi kanmah duhnak tlinter tiang lawng kan duh si ahcun cucu Khrihfabu dawt taktak a si lo ti khin a ka hmuhter ngai a. Cu thil pahnih cu kan ka va hmuhmi thil ah i ralrin awk le cawn awk a tlak tukmi nun in ka ruahmi si. Kan duhfahnak khi kan man thiam lo si ahcun duhfahnak kan timi khi tlukrilhnak ah a cang kho. Asinain kan hman thiam ahcun ṭhanchonak tampi a chuahtertu thil an si ti kha van chim ta ka duh. Kha ka bia lei ah khan ram pakhat hi a ti a sual ruangah khan ram pakhat khat i a sual ruangah dan ka tat. Rawl ka pe lo, ka hrem. Cu ka hrem ruangah keimah nih dan ka tat ruangah khan cu ram cu mangṭam in minung an thi dih. Cu ram chungah cun Pathian mithiang tiah thim hleimi Noah, Job, Daniel kha ra um hna selaw a ti. Anmah dinnak ruangah anmah dah ti lo cu midang an khamchih kho hna lai lo ee ti. Cu nih a fianter ngaingaimi cu nihin ah zumtu kan timi nihin ah zumtu kan nunnak ah hin thil ṭha na tuahmi kha midang na cemh kho hna bak lo. Tuchun hi building Sunday si ca building thawh kong he ka van kemh lai i ai kemh thiam lomi tu ka van kemh sual cun ruat thiam u selaw building tukmi kong he ka van kemh tuah lai. A zeimaw caan ah cun aw zumtu tampi kan vuivai huam ngai kan chim huam ngai cu a zeimaw caan ah ah biakinn kan sa i kan dihlak in biakinn ah kan i pum dih. A thawhmi he thawh lomi he kan thawh peng i a thawh peng a thawh lomi zong an i pum ve ko mi hi a fair lo kan kan fale hawl cun a fair lo a ṭia lo ti phun hna khin a ruatmi kan um ṭheo tawn. Tuchun caan ah kan i fian citcek awk ah chim ka duhmi cu biakinn thawh na thawhmi kha hi biakinn tiang lawng ca na hmuh si ahcun na ruahmi kha ai pal lo. Asinain biakinn thawh, biakinn ri tukmi na thawhmi kha building committee na pekmi tiang lawng ah khan si lo. Building committee na pekmi tiang ah cu hi biakinn chung lawng ah hin a um lai i hi biakinn lawng ah hin ai hel lai nain biakinn a pin ah khan zei ruang ah dah na pek tiah cun hi Bawipa thangṭhatnak inn hi keimah nih ka zohkhenh awk a si. Khrihfabu Bawipa nih a dirhmi Khrihfabu nih khua an khan lai an relmi hi keimah cu a chungah ai telmi ka si caah nawlngaihnak in ka zulh awk a si timi zumhnak le nawlngaihnak le dinfelnak in na pekmi a si caah na chawva cu hi biakinn tiang lawng kal hmanh selaw na tuahsernak cu biakinn pinah Pathian sinah kalmi a si. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Hallelujah! A thawh ve lomi, a thawh kho ve lomi nih zeitiang dah an in hrawm khawh ti ahcun, zeitiang dah an i hrawm khawh ti ahcun, hi biakinn hmannak tiang lawng an i hrawm kho nain biakinn pinlei i Pathian rianṭuannak ah na ṭuanmi ah khan pakhat hmanh an i hrawm kho lo. Na thluachuahnak pakhat hmanh an i hrawm kho lo. Na co dingmi, na tinco dingmi Pathian lunglawmhnak, Pathian thluachuah kha an i hrawm kho lo. Pathian lunglawmhnak lawng kan ro kan ruah a zeimaw caan ah ni ni caan ah na pawngkam in na rian ṭuantu hna an lunglawmhter kha zeitluk na thluachuah um. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cu vialte rianṭuantu na cungah an i lawmhnak, kan Pathian nih hmuh khawh lo in na cungah ai lawmhnak thluachuah vialte kha an i hrawm kho lo. Kan i hrawm kho lo. Kei ka thawh lo, nang na thawh. Pulpit ka hman, thawngṭha ka chim, biakinn ah kai pum. Ka thawh lo nain a thawhmi kai hrawm khawh nain Building upa pawl nih a anih cu a fel tuk, chim a ngai tuk an in timi thangṭhatnak an in pekmi, mithmai ṭha an in pekmi kha pakhat hmanh kai hrawm kho lo. Cucu vawlei mi hmuhnak lawng si. Hmuh khawh lomi cungnung bik Pathian ai lawmhnak le a thluachuah kha a pel te hmanh kai hrawm kho ve lo. Pahnihnak a thangṭhatnak a lawmhnak kong ka van chim ta lai. Pathian thlarau nih a kan tong le kan i lawm. Ee, kan lam hna le kan i nuam tuk hna. Na sia herh tuk tawn. Nu le hna kan sia herh tuk tawn. Pa le hna kan sia herh tuk tawn. Pathian thlarau nih a kan tong ahin saherhnak nun nei lo khawh a si lo. Cu hmanh ah cun kanmah he ai neih bikmi kan siaherh bik hna an ti. Hawi le kom hna nih siaherh khum ti si. Asinain kan i siaherhnak hi a pinlei i a lan sual ahcun a poi ngai. Nan ti ve lo ti rungro hna in kan ti ah khan cun a si ti lo. Zei ruangah an ti ve lomi khi an, an neih lo ca dawh si cu. An lunglawmhnak kha nai lawmhnak na tlomi thlarau lawmhnak kha anmah nun ah a um ve lo hrat ahcun tuah awk ṭha lo cu i titer khawh a si lo. Cucaah thangṭhatnak hla, thlarau hla na sa i nai lawm tukmi khi ai lawm ve lomi na unau pawl khi lawmh an duh rua lo tiah na ruah sual ahcun si lai lo. An duh tuk ko na te na comi an co ve lo caan i lawm kho lomi tu si. Zaangfah tuk ding khin si caw. Zaangfak lei lo in a sawh in kan sawh hna tikah khin Pimpalo an a kal sual tawn. Ka chim duhmi zeidah si ti ahcun cu Pathian thlarau na co tikah na comi thlarau lawmhnak i Bawipa na thangṭhat nai lawmh tikah ai lawm ve lomi nih nai lawmhnak kha a pel te man i hrawm kho lo. Amah belte cu thlarau lawmhnak a umnak hmun ahcun hnangamnak a um, daihnak a um caah na pawngkam um cu a nuam tuk in an thei lai nain na chung i lawmhnak kha an i hrawm kho lo. Cucu nangmah ta te si. Keimah ta te si. Cu i a fiang bakmi cu, cu i kan ruat dingmi a fiang bakmi cu lungthiang tein lungthin dihlak in Bawipa nih an pekmi lawmhnak, Bawipa nih a ka pekmi lawmhnak in lungthiang tein Bawipa kan thangṭhat tikah a hmutu hna lungthin ah rian a ṭuan. A hmutu hna nun a hip. Sihmanhsehlaw kan thangṭhatnak ah Bawipa kan i lawmhnak ah zeimaw tiin kan um si ahcun kan thangṭhatnak nih mi a hip cu chim lo a simh hna. Cucaah tuchun caan ah sawm kan duh hna. Nai lawmhmi kha nangmah ta te si. Na lammi kha nangmah ta te si. Ahohmanh nih kan in hrawm kho lo. Thlarau hla na sakmi kha nangmah ta te bak a si. Ahohmanh nih kan in hrawm kho lo. Bawipa nih a kan pekmi kanmah ca te kanmah nih kan tuah, kanmah nih kan zun, kanmah nih kan co lai. Ahohmanh nih kan in hrawm hna lai lo. Amah belte cu zei ruang dah bu in kan um kan ti ahcun pakhat le pakhat i dirkam ding le pakhat le pakhat i bawmchan ding kan an ummi si. Cucaah tuchun caan ah kan lungput Khrihfabu Pathian kan thangṭhatnak ah Pathian kan biaknak ah Pathian hnu kan zulhnak ah kan lungput hi tin siseh ti ka duh ngaimi siter Bawipa nih a kan duhmi zeidah si ti ahcun Bawipa na, na thangṭhat tikah Bawipa na biak tikah Bawipa hnu kan zulh tikah ka tuahmi hi keimah ca si. Keimah ca si. Thil ṭha ka tuah ahcun keimah nih ka co, ka co lai i thil ṭhalo ka tuah ahcun keimah nih ka zun lai. Midang nih an hrawm bak lai lo. Baibal ca chungah chim ding tampi kan nei. Jakob roco a duh tukmi pa si. Delhi ka kal lio ah voikhat Delhi nih crusade ka sawm i ka va kal lio ah Jakob thluachuahnak timi cawnpiaknak ka nei. Zarkhat chung kan cawng. Pathian thluachuah khuaruahhar a si ning. Bible ca hi ṭha ting mah lio i ka hmuhmi cu mah cawnpiaknak kai timtuah lio ka hmuhmi cu a mak tukmi cu Jakob thluachuahnak ka cawnpiak hna lai tiah study ka van tuah le ka hmuhmi cu Judah mi nih phung an neihmi cu fa upa nih ro an co lai ti si. Judah phung bak si. Laimi zong nih kan zulh ve hi aw. Laimi ah phun tampi nih kan, kan zulh. A bikin zathang pawl kan si. Fa upa nih ro co lai. A nu le pa ro vialte co lai. A, a nau le vialte mah nih zohkhenh hna lai ti khi si. Judah phung zong nih an nei. Asinain baba ca rem han u. Baba ca chung i Pathian minung vialte lakah fa upa nih ro a comi cu Isak, Isak pakhat lawng bak si. A mak tuk. Baba ca chung mi vialte Pathian mi vialte ah khin Judah phung nih cun fa upa nih ro a co lai ti si nain fa upa nih ro a comi cu Isak pakhat lawng bak si. A dang vialte kha van zoh hmanh u law falai hna, fahniang hna an si dih. Zei ruangah vawlei phung nih a tuahmi phung kha Bawipa phung nih a zulh lo. Bawipa phung nih cun amah a duhmi le amah a tlaihchanmi a kawlmi nih an hmuh ko. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Cucaah cun tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, nangmah nunnak keimah nunnak ah Pathian nih chiah ciami a nei lo. Khaukhihmi kan nei lo. Khaukhih cia kan si lo. Bawipa nih ahodah a pek, thluachuah hi ahodah a pek, ahodah lawmhnak a pek, ahodah tincoter kan ti si a duhmi, a halmi Bawipa ai fuhmi lawng nih an co ko. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Jakob thluachuahnak kong study ka van tuah le Jakob nih thluachuahnak a comi hi a co awk bak a si lo. Co khawhnak lam a nei lo. Cu bak co khawhnak lam a nei lo nain co khawhnak lam a um lomi bak ah co ding ai zuam peng. Ai zuam peng ca donghnak ah hmuh ko. A donghnak ah hmuh ko. Mah ka cawnpiak hna lio ah cun Delhi ah sini pa pakhat a um. Kanmah UPC si lo. Asinain cawnpiaknak ka ngai huam ve ti la ra peng ve la. Mah pa nih cun na chimmi hi baba ning cu a si ko na tiin ka pom kho lo a ti. Upadi ning a hmaan bak lo a ka ti. Anmah cu upadi thiam si ko mu. Upadi ning a hmaan kho lo. Upadi ning ka pom bak lo a ka ti. A a si ko upadi ning cun ka chim ve lo i Pathian bia in ka chim ve caah khan na pom kho lo pom kho lo cu ka thei lo. Mah kai ka chimmi a pom kho lomi cu zeidah si ti ahcun Jakob nih a pa sinah lih a chim kan timi hi Bible a kal ning taktak a zoh ahcun lih a chim lo. A hmaanmi te chim ka ti. Zei ruangah Esau ka si tiah a va ti lio ah hin Esau cu a si lo nain zei ruangah dah a ti khawh tiah cun Esau nih pei a pek cu. Fa upa sinak kan pek a ti cang cu. Fa upa sinak kan pek a ti cang caah a ngeitu pa nih a pek cang caah khan amah pum cu Jakob sihmanhsehlaw a va kal lio ro a va hal lio ah khan cun zei in a kal ti cu Esau in a kal. Cucaah Esau ka si a va timi ah khan lih a chim lo. Ti kha ka chim i upadi ning a hmaan lo ee a ka ti. Kha ka kal tak lai. Jakob thluachuahnak a hmuhnak cu amah ah a bat rai a si lo, a chuahnak ah co awk tlak a si lo. Asinain zei ruang dah co kan ti ahcun co ding in duhnak a nei caah a helh peng caah a co ko. Pathian thluachuah kan timi zong hi nangmah nih na dawi peng i keimah nih ka dawi peng siat kan co ve ko lai. Pathian hnangam daihnak zong na kawl peng ka kawl peng su kan hmuh ve ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa hung ka pe tiin kan mah tein kan um ko si ahcun a kan pe lai lo. Cucaah phungthlubia phungchimtu nih rul camh cu thiam hman law na camh ṭung lo ahcun an cuk ṭhiamṭhiam ko lai ti. A nungmi Pathian, a ṭhawng tukmi Pathian, thluachuah pe khotu Pathian, Jesuh Pathian kan ngei ko nain nangmah nih keimah nih kan fuh lo i kan panh lo i kan neih lo ahcun a thluachuah kan hmuh lai lo. A lunglawmhnak kan co fan lai lo. Cucaah Pathian thangṭhat kan timi le Pathian biak kan timi hi midang a kemh kho ding kan um lo. Midang nih an kan hrawm fawn lai lo. Ṭhatnak na tuahmi nangmah te na co lai. Chiatnak na tuah si nangmah te na zun ve lai. Esau nih zahan ah Naomi nu nih a kan chim kha. Esau nih fater a sinak cu rawl voi khat ei men ah a zuar. Aa ngaihchih nain mitthli he a ṭah hnawh len zongah a ngah ti lo ee ti kha. Na tuah kan i thimmi kan tuah hlan ah cu kan duh poah i thim khawh si. Kan tuah hlan ah cu kan duh poah i thim khawh si. Ka raih thimnak nawl Pathian nih a kan pek caah kan duhmi paoh i thim i zulh khawh si nain kan i thim cang hnu ahcun kan i thimmi lam ah a result a phi kha kanmah duhmi i thim ngah ti lo. Kanmah duhmi i thim ngah ti lo. Esau nih khan rawl ei maw ai thim lai maw fater sinak maw a neihmi kha maw a ven lai timi pahnih a nei i a duh ahcun eh cu rawl voi khe ei men ahcun maw ka fater sinak cu kan pek lai ka nau na hlei tuk deuh na ka ti tuk deuh ti ding si ko. Cu voi khat rawl na ka suah lo ruang ka thi lai lo. Cucaah cu ka fater sinah kan pe kho lo ti selaw a kal tak khawh ko. Asilole a ka rawl a ṭam tuk cu te. Cu bia ka ka kha ka chimmi tham cun ka fater sinak cu keimah a pe um cang ko cu ti i hnangam em em in rawl ei khawh se fawn. A ei hlan ah ai thim hlan ah cu a duhmi i thim khawh si. Asinain rawl ei ai thim cang i a ei cang hnu ah cun fater sinah kan pe ṭhan kho lo ti kha a duh in ai thim kho ti lo. Amah nawl si ti lo. Ai thimmi nih a chuahtermi si cang. Cucaah dawtmi le tu chun caan ah Khrihfabu Khrih hnu kan zulnak ah nangmah nunnak le keimah nunnak i nifatin te kan nunnak lam thluan kar kan hlannak ah na lungthin le ka lungthin Bawipa a lianngan tukmi Pathian ah zeitindah na nunnak nai peh? Zeitindah ka nunnak hi kai peh? Pathian na biaknak, Pathian ka biaknak, Pathian hnu na zulnak, ka zulnak hi khoika ah khin dah a hram kan bunh? Kan pawng, kan kam ah maw kan bunh? Kan sahlawh ruahchan hna kan bunh sual maw? Kan lungtlinnak le tlinlonak hna kan bunh sual maw? Kan i nuamhnak le nuamh lonak hna kan bunh sual maw? Tuchun caan ah hi vawlei i kan tonmi thil zumtu tampi nih kan nunnak kan bunhnak hi cu chikkhat te lawng si. Chikkhat te ca lawng si. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi zungzal in a hmun dingmi ca tu ah hin kan thinlung kan nunnak bunh hna usih law a donghnak ka chim ka duhmi Mary le Martha tuanbia nih ah khan Martha kha thil ṭhalo a tuah lo ti khawh si. Thil ṭhalo a tuah bak lo. Zei ruangah Pathian bia zong nih pei a kan cawnpiak cu khualtlung va daw hna u a ti i khualtlung dawt cu a ṭha lo maw? A ṭha tuk me te. Khualtlung a dawt a ṭha. Asinain cu khualtlung a dawtmi kha khawika tiang dah a kal lai? Asiahcun ai thim Mary nih ai thimmi kha te khawika tiang dah a kal lai timi kha a cuaithlai thiam a hau. Martha nih a cuaithlai lo. A mit hmuh bakmi ah khan a nunnak a hngat. Cucaah uh, zei he dai lo tiah cun planning na suai tikah ti short time plan le long time plan pahnih a um. Cun daily plan timi nifatin te tuah dingmi a um. Cu ahcun na kal lai ti si. Martha a buainak cu daily plan atu i a ton cuahmah mi ah khan a nunnak dihlak a buai. Mary cu long time hmanh ah khan long time sawsawh si lo eternal plan ah a kal. An i thlau tuk an kalnak kha. An i thlau taktak. Martha a buainak cu zingzan ca atu chikkhat caan ta ca khan biatak tein a buai. Sihmanhsehlaw Mary tu nih ai seh chihmi cu zei a si? Long time sawsawh si lo zungzal in a hmun dingmi ah khan a buai. Cu tikah Mary, Martha nih zeitin a ti? Bawipa, ka nau hi keimah lawng rian a ka rit le zeihmanh a tuah lo hitin um sawh ko mi hi a ṭha tiah na ruah ko maw? Bawipa sinah a complain. Bawipa sinah complain. Nu le hna, nan vale kha Bawipa sinah nan complain tawn maw? Nan fale hna kha Bawipa sinah nan complain sual hna maw? Martha ai ruah ning ahcun Bawipa Jesuh nih a ka ṭanh rua lai ti ai ruah lai tiah ka ruah. A va fuh dan hrimhrim ah khan Bawipa ka nau nih keimah lawng rian a ka rin he na zei a poi lo maw a va ti. Na nau na u khe va bawm ka ti piak ca. Cu ahcun Bawipa Jesuh nih a timi cu Martha, Martha, thil tam tuk kong na ruat i na buai, na phun na zai, na inn a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat te lawng si i cucu a hmaanmi cu Mary nih ai thim cang. Ahohmanh nih an chut lai lo ti. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Hallelujah. Mary nih ai thim, Martha nih lamdang ai thim, Mary nih lamdang ai thim. U le nau an si. Nuhmei ngaṭah fate an si. I hrawm ding an si. Mary nih ai thimmi zong kha Martha nih hrawm ve ding si nain Bawipa nih a chimnak ahcun Mary thimmi kha Martha nih ai hrawm kho bak lo. Cucaah tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, kan nunnak hi caan tawite ca ah ai hngatmi maw kan si sual maw? Martha bantukin kan mi hmuhmi te ah ai, ai hngatmi kan si sual maw? Siloin hmuh khawh lomi chunglei ah hram a thla i nunnak a neimi Mary thimmi a hman taktakmi lam ah hram a thlami dah kan si. Ahohmanh kan i kemh kho lai lo. Na tuahmi thil ṭha nangmah nih a theipar na zun lai i na tuah sualmi a um ahcun a ṭhatlonak nangmah ṭhiamṭhiam nih na zun lai. Kanmah te nih kan i tuahmi kanmah tein kan kal lai. Cucaah cun Bawipa na thangṭhatnak ah siseh, Bawipa nu na zulhnak ah siseh, Bawipa ca rian na ṭuannak ah siseh, a bikin tuchun hi building Sunday a si. Building Sunday ah building ca i thawhlawm na thawhmi, building ca i thawhbur na thawhmi vialte khi midang na thawhkem hna lai lo. Na thawh lomi zong ah khan thluachuah a um lo zia kha na thluachuah lo kha ahohmanh nih kan in hrawmpi lai lo. Nangmah te lawng nih na co ko lai. Thluachuah na hmuh zong ah nangmah te lawng nih na co lai. Cucaah cun kan tuahmi thil hi hika kan hmai kan kut kan ke nih a tongh khawhmi kan mit a hmuh khawhmi tiang lawng hi a nguhmi si loin kha a pin lei ah Pathian sunparnak ah ai hngatmi si selaw Pathian lianngannak ah ai hngatmi si selaw ka tuahmi thil vialte a theipar a zuntu cu keimah ka si. A ṭhat ka tuah ṭhatnak ka zun lai i a chiat ka tuah chiatnak a zungtu ding keimah ka si. Midang ahohmanh ka kemh kho hna lai lo timi kha kan lungput ai hngatnak si selaw Pathian kan biaknak zongah Pathian hnu kan zulhnak zongah Pathian kan thangṭhatnak zongah Pathian ca rian kan ṭuannak zongah kan thachiatnak kan thathawhnak vialte hi Pathian sunparnak le Pathian lianngannak ah ai hngatmi si ahcun zei bantuk hmanh nih a kan phen lai lo zei bantuk hmanh nih hnahnawhnak kan pe lai lo i ding te amah he kan i pehtlai kho ko lai i amah thluachuah a tingcomi kan si ko lai timi kha tuchun caan ah Pathian bia thazaang kan pek duhmi si law kan dihlak ca kan Pathian nih ṭha bik thluachuah kan pek piak ko seh.